bloquean. Subieron raudos a rajar el cielo, a vomitar muerte desde sus entrañas, a apagar la luz de la libertad, mientras que en Lonquén los nazis abrían los hornos. Aquí en lo bajo, en estas tierras bajas, los aullidos de los hombres fueron tragados. La infamia y la cobardía de la mano asestaron los ojos de la historia con falsedades y bríos ancestrales. Vestidos de salvadores, arrojaron al olvido sueños, esperanzas y vidas dentro de los hornos que desaparecieron ayudados de dinamitas, queriendo borrar a los hijos del pueblo. Sus nombres, sus rostros, hermanos nuestros, jóvenes y viejos, mismo sello, el silencio. A escondidas, de espaldas a la verdad, riéndose como todo imbécil fanático, desplegaron sus alas negras e incendiaron. Construyeron rutas, ahogaron senderos, dinamitaron cerros, se cegaron la razón, ocultaron luego sus manos y sus huellas. La justicia atada y coludida lloraba. Miles de voces, como soles nuevos, piden justicia. No quieren olvido, solo justicia. La memoria de los pueblos es inmensa, como sus heridas y sus tormentas. Lonquén. Lonquén fue trágico, pero ¿cuántos Lonquén tuvo el fascismo? Bajaron ebrios, ensangrentando la bandera, la cordura y la moral, enlutando el horizonte. Soltaron los miedos y las balas, mientras se enriquecían y calumniaban. Los chacales hicieron el sucio trabajo. Lonquén, desde las tripas de mi tierra, llora y no olvida, ni mujer ni hombre los perdonan. Tus cenizas están hasta en mi alma.